Diba? Say hi. Hi. Hello. How are Ate King. Say hi daw. Hi, guys. Yan. Ate Isa. Ay, naglalaba pala si Ate Lisa. Magre-record ka ako ulit after 1 year. Malaki na mga to. Yung bahay. Next time magagawa na to. Ito. Look. Diba? You know. Mga places. Okay. Oh, see. Okay. Oh. Pagod na, no? Later, inom kayong tubig. Okay. Oh. Pagod na. Hello. Pagod na si Ate Ba. Oh, you know.